Dabisi bihi ŋɔ bɛn kuli so maa na kaman di ti ma suhuyubu dabisili. A suhuyubu dabisili ŋɔ maa, dabisi shɛli ti ni ku gbaai maa n-je yɛtɔɣ gbaliŋ di puuni. N-je yɛtɔɣ gbaliŋ di puuni ti ni ku gbaai dabisi shɛli maa, lala dabisili maa n-tu ni o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Nyin suhuyubu maa din ku niŋ lala. Ma di pa taali. Paɣa yi kpabi o bia, ŋuni mi o ni yɛn sheegi o ʒili shɛli polo ka di mahi ti bia maa. Dinzuɣu n ka naŋgbankpeeni ni a yɛtɔɣa ŋɔ ni. Amaa yɛli yim ka n yɛn suhi a. Man pun yɛla yi dabiɛm mali ma ni kpɛri shɛli na, lala yi ni yɛli so ŋɔ maa ni yɛn kpe ŋɔ maa na. A mi n zaŋ li niŋ n suhu ni bee a deei dabiɛm maa? Naa, di chɛ ka dabiɛm mali a. Di chɛ ka bia ŋɔ maa kpɛm na dundɔŋ ŋɔ ni ka di niŋ dabiɛm mali. Dabiɛm ka di puuni. Ma ka daa n chɛli dabiɛm maa ta. Naa, chɛli dabiɛm maa ta. Di nyɛ shɛlikam n-deei dabiɛm. Wabiɛɣu yi polo ka jaampɔna ŋmani tari ʒiya. Wabiɛɣu yi polo ka jaampɔna ŋmani tari ʒiya. Bukaata zuli yi polo ka din kpalim lɛbi zuzim. Zutibili mi bi yiri waani, bala zuzim bɛla. Yaa ni kpakpali baŋ ku n-kpa paɣa. Ti wumya. Baŋ biɛbu alaafee ka n tim bɔla ye din tu ni doo niŋ binshɛɣu kam ka paɣa niŋ halalisi tuma yi ti niŋya ni a niŋya to di mi ku chɛ daba ayi ni a kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni to ka n yɛn bɔla na shaawari shɛli din beni ka ti lee gbaai to din chaɣ n bɔla maa na m-bala. Ma, ninkura ŋahibu ŋahili ni buɣim din diri pam ka a yɛn kpihi li di yi pa ni nimmɔhi ka yɛn zaŋ a sahi a ku tooi kpihi li. Ka bɛ zani nimaani ka lan yɛli ni ninkurigu yi tima a chanimi ka labina ka o nyɛ suhudoo. M ma, ka chɛ a ni nyɛ yili ŋɔ, a be buɣim ni. Buɣim ŋuna, a ku pala buɣim zuɣu, amaa n dee n suhimi. Daba ayi shɛli a ni ti ma maa, ka a di chɛ ka di niŋ bakɔi m ma, ka m mali n shili viɛnyɛliŋga m-piɛla yili ŋɔ nti nyahi a nintam. Dagbamba n-yɛli ni zɔŋ n-daa yɛn ni o yi tim o bia ka o chaŋ ti yuui ka shitaan mooni la, di so ni o bi yuui ka shitaan kahi la. Di zuɣu a yɛli ma n saɣi ti li. Zuŋɔ n-chɛ ka biɛɣu ni wɔɣa. Gulima n-kanna, di chaŋ m-be soli. Binkɔb kpɛm. Shɛba ni duu dɔɣu, shɛba ni jankumo, shɛba ni zambaŋa, shɛba mi ni namuŋa. Di chaŋ dɔɣu lara, di dɔɣu fo dɔɣu kumda. N ŋɔ ka n bɔri maa. Bɛ kɔbu kpɛm, shɛba ni duu dɔɣu, shɛba ni jankuno, shɛba ni zambaŋa, shɛba mi ni namuŋa. Ka alaafee ka n kana maa. M ma din chɛ ka n yɛliya ka alaafee ka n kana maa. Zuŋɔ daba ayi n wumdila ŋumaŋuma ni naa yaa lan chaŋmi nti kpɛri bi so yɛla ni. Yɛtɔɣa maa mi ni yɛri shɛm maa, m ma, di lan kul nyɛla mi ka yɛli, di pala o zalisi li mi. M ma, ha! Naa mi ni chani ti kpɛri bi so yɛla ni maa, m ma, n dihi tabili bia maa bi kuŋ yɛn nyɛ o. Tɔri zuɣu zuŋɔ daba ayi m bi gbihira zuɣu ka n ya yi chɛ ka n kana ti piigi m mali a shaawara din tahi ma na m mali m ma. Naa Bala, a kandi maa na viɛla. Di viɛli pam ti ma. Amaa ni lee n labi bɔhi a yɛtɔɣ shɛli, a dihi tabili ni tuun shɛli ni puhi a ni a tum na yuma ŋɔ, a ni tooi tum li? M ma, ni tooi tum li, to amaa din mali ma dabiɛm maa, maa mi ni naa o nyɛvili yihibu di ku kpalimla biɛla ŋ-ŋɔ, amaa din mali ma dabiɛm bi so yɛli ni o ni chaŋ ti kpe ma, di kɔŋ mali ma tɛha ka mali ma gɔgariga. M ma man pun ya ya lala bia maa, ya bi kuŋ n-nyɛ o, bi kuŋ n-yɛn nyɛ lala bia maa, to din mali ma dabiɛm m-bala m ma. Ka chɛ a ba, naa nyɛvili dibu n-dihi tab ni ni vuli ti paai shɛm ŋɔ maa ŋuna, di di naami maa. Amaa ŋun kanna maa, o kum yɛla m-mali ma dabiɛm. Tɔ! Di chɛ ka dabiɛm mali a. Ŋun kanna maa, a bi mi o, n gba mi bi mi o. Amaa a ni kul yɛli ma yɛtɔɣa maa, n ni kpuɣi n zuɣu nti tiri lihi, ka miigi nina n-lihi ya ŋɔ zaaha ti tabili ya ŋɔ tiŋkpaŋ kuɣa maa zaaha. M bi tɛhi ni tiŋgbani ŋɔ ni nira yɛn nya, dama o yi di nya tiŋgbani ŋɔ ni nira bee o yi di miri ti tiŋkpaŋ ŋɔ, o ni yɛn kpe yili shɛli ŋɔ naan ku kpe nimaani, amaa di pa taali. N yaba, nyin daa niri yi ti muɣisigu yi ti paai ma, man boli ma, a nyɛla ŋun yɛn faai ma bahi. N dim m-be zimsim ni n yaba ka m bɔri ni a yihi o polo ka n nya. N yaba a yi kpe ti, bolimi ti ma. Naa Bala, Ma. Man pun yɛla ya ka ti tiŋgbani ŋɔ ni niriba m-bala, ka tiŋkpaŋ shɛŋa din mi m-miri ti maa ka di niriba m-bala, katiŋ ni katiŋ ka o yina maa. A ni lihi o maa baŋ o? Ma, man na ʒini kɔna ti chirigi o. Chama. Muna, ti kpɛri ni kpa taba. Chama. N shee ka so boli maa. Di ŋmani din chihira. Bɛ kɔbu kpɛm. Shɛba ni duu dɔɣu. Laa niri maa. Bɛ kɔbu kpɛm. O be piɛbu ka m be wɔb. Bɛ bi mɔri ma. Baŋ biɛbu di niŋ ma suhupiɛlli pam ni ni bɔla ka a bi niŋ zinchili. Ka doli boligu maa na shɛm. A nini yi taɣi a maŋa, a saɣirila boligu yim, a saɣirila buyi. Bɛ kɔbu kpɛm, shɛba ni duu dɔɣu. Dagbaŋ kpamba ni yɛli bɛ yɛligu, Naa bi mi nira, a bi chani tuhiri o soli. M bi gbaagi a yɛtɔɣa maa. A malila yɛtɔɣa ni a yɛli ma, di zuɣu ka a boli ma maa. Di zuɣu neemi li sɔŋ ti ma, ka m baŋ a ni bɔri shɛli. Bɛ kɔbu kpɛm, shɛba ni duu dɔɣu, shɛba ni jaŋkuno, shɛba ni zambaŋa, shɛba mi ni namuŋa. A mi wula ka a lee mi ti yi ŋɔ naa maa paɣa maa ka bɛ bɔra na ni bɛ ti kpuhi o zuɣu maa. Bɛ kɔbu kpɛm, shɛba ni duu dɔɣu. O paɣa tuuli maa, m bi mi o. Amaa ni kpɛna ti nya a maa, m baŋ bia maa ni nyɛ ninvuɣ so. Bɛ kɔbu kpɛm, shɛba ni duu dɔɣu. Ka chɛ nayili maa, tɔbu ka ti ni tuhiri nimaani maa, ka a mi ni kpɛrina ni a ti pahi tɔbu maa ni maa, a daŋ n-nyɛ o. Nyamaŋli ka n daŋ n-nyɛ naa maa, ninkura m-puhi ma, kpambi mi yɛligu bia bi zaɣisiri li. Shɛba ni jaŋkuno, shɛba ni zambaŋa, shɛba mi ni namuŋa. Di chɛ ka tɔb shɛli ti ni tuhiri maa ka di ti meei ba. Din chɛ ka n yɛr a maa, Dagbamb n yɛli ni zuɣu shim di biɛri nyiŋgoli. Zunzia mi mini tambaɣinsi yi gabi taba, a ku yɛn mɛri ti mi. A ku tooi lan baŋ tambaɣiŋga yi m-bɔŋɔ bee zunzuɣu yi m-bɔŋɔ. N je ni ti mɛra m-pahi. Dagbaŋ kpamba n-gbuniya ka yɛli, Naa n-nyɛ kpakpili ka mi na daai piɛliŋga. Duɣu maa kpɛlibu dali, o nyuɣisi o maŋa m-baŋ ni kpakpili m-bala ka daai piɛliŋga. Bɛ kɔbu kpɛm, shɛba ni duu dɔɣu, shɛba ni jaŋkuno, shɛba ni zambaŋa, shɛba mi ni namuŋa. Zuŋɔ dali ka n ya paɣiri a yɛri maa. Zuŋɔ dali zuɣu ka n ya paɣiri a yɛri maa. Yɛla yi ti miigi ŋɔ maa, dini ka o bɔra. N Duuma Naawuni zaŋ ti nyɛvuya m-paai dahin shɛli m mina gbɛri bee ti nyɔɣu ni yɛn taɣili tab dahin shɛli. Dindali ka a yɛn baŋ ni paɣa benimi ka doo beni. Damdi biɛŋ zaagiri ʒiɛli. Naama! Naama! Naam. Niŋ wula? Alaafee? Ka ti kpɛma na laa ka gaafara kani. Naa maa, n kpɛmi na ni n ti bɔhi bɔhigu. Bɔhigu maa mi pala bɔhi shɛli din yiɣisirim mi na daalikauli. Zuɣu ka n kpɛna ni n ti bɔhi ka alaafee. Naa maa, n kamina ni n ti baŋ Duŋ shɛli din be dundɔŋ ŋɔ ni, nayili ŋɔ, ka a bɔri ni n kuna maa. A bɔhiya, di mi tu ni yɛla di yɛlimaŋli. Dagbamba n-yɛli ni yi yɔri tɔbu, yi bi sɔɣiri tab tɔbu tini. To di daa niŋmi ka n diɛmbi maa mini n bia maa ka bɛ daa birigi ni bɛ ti kabi waɣili. Ka n diɛmbi maa ŋun daa kpalim mi ka n bia maa kuna. N bia maa ni kuna maa ka paɣa ŋɔ bo tia ni o nimaani kpalimbu maa n bia maa kɔbili mi ka ti golinli n-golli je ka n je ni duŋ maa chaŋ tooni ka bɔri di buɣim kpibu din nyɛ ti dunia ka ti bo o bia ŋɔ maa na ti niŋ dundɔŋ ŋɔ ni din yɛn che ka duŋ maa kpi. N tɛha ni yɛra ŋɔ, di ŋmanila bia maa ni daa ka dundɔŋ ŋɔ ni gba, duŋ maa daa na bala ni pumpɔŋɔ bia maa ni kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Din lee bi n-nyɛ li, di tobu yaɣiya. Naa maa, m pa baŋ duŋ maa din yi luɣ shɛli. Di diɛmbu maa, o boli ma. O boli ma, m mi saɣi boligu maa. Naa maa, Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni nɔhi yi tuɣira ka na bi kpe yili daandoo nini, ti bi mi di barina ni nyɛ shɛli. A nya naa maa m-pay n-vum m-miri daangi maa nti tiɣisi buɣim maa na ka di taagi. Naa maa chɛ a suhu ʒiya, di chɛ ka dabiɛm mali. Ti nyɛla ban yɛn nya nasara tɔbu maa ni. Wabiɛɣu yi polo ka jaampɔna ŋmani tari ʒiya. Wabiɛɣu yi polo ka jaampɔna ŋmani tari ʒiya. M ba Olana. Naa. M ba Kpana lana. Naa. Naa Zo. Naa. Yinim miri ma. Di zuɣu ka n yɛn zaŋ yɛlli ŋɔ sɔŋ ya. Naa. Naa Baala n yili ŋɔ kpɛbu na. Naa. N yɛri ya mi ya pa doo ni kpɛbu zuɣu ka Naa Baala kpɛna yili ŋɔ. O mi bi kpɛna mi ni o ti dɔɣi bia n-yoli di ti yɛri o tabihi. Pa duɣu dihi salo zuɣu ka Naa Baala kpɛna yili ŋɔ. Naa Baala malila daliri ka kpɛna yili ŋɔ. Ka o daliri maa timsa ka bara ka gaŋ ka du. Kpakali bɔri kom, to amaa pa ni ko tulum. Naa Baala yili ŋɔ kpɛbu na maa, n kub ka o kpɛna. Kpakali bɔri kom, to amaa pa ni ko tulum. Kpakali bɔri kom, to amaa pa ni ko tulum. O mi moya n labi mo yɛn labi mo Nolɔɣu yɛn vali luŋa ka sira gari kɔbiga. To amaa m pirim kurigi namda ni bi zɔri tulim maa zuɣu. O kɔŋla o ni yɛn gbaai shɛli polo du biri ti yɛri o ni yɛn tam shɛli polo. Chɛ ka kparigi pili chi ka noo kɔɣisi Yɛlli ŋɔ maa di bɔbi ma pam ka n ʒini zaŋ li sɔŋ ya. N ni ʒini nyini li ka so wum. Dama Dagbamba yɛliya ni nyɔɣu din yɛlim ni deei bɔbili. Di zuɣu ka n yi gbibili n-ku. To amaa Dagbamba yɛlimi ni a yi nya gu karili ni a ŋubi ka guli maa nyaɣisa, a ŋmaari li mi ti a ʒiʒiini taba. Din yɛn chaɣ a sa ti yɛri sɔhibiɛɣu ni a ni daa ŋubi gu shɛli la daa nyaɣisa ka mali shɛhiranima bee ka mali shɛhira la na. Lala zuɣu ka n yɛn yɛli ya yɛtɔɣ shɛli ni bee lala zuɣu ka n yɛli ya yɛtɔɣ shɛli ni yɛli ya ŋɔ maa na. Di zuɣu m bɔrimi ni yi boli Naa Baala. N-ti yɛl o ni o chɛ ka dundɔŋ ŋɔ maa. M ba Kpani, Naa yɛligu ŋɔ maa nyɛla yɛlimaŋli ni bɛ luɣirila ninkuri n-wuhiri nini. Ti yi boli Naa bahi la nti zaŋ zinli ti o. Naa yi ʒi tia zuɣu ka ŋmari li, wulli maa ka ŋmari li, wulli maa yi kabi ti lihiri a ni yɛn kpe luɣ shɛli. M ba wula, din pa ni yɛlli ŋɔ ni yila naa maŋmaŋ nol li zuɣu. Domi Dagbaŋ man yɛli ni duu lan mi o duu ni yini shɛli, man na ʒin kpɛhili, m mi na ʒin kpahim, m mi na ʒin nyɛli. Di yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli ŋɔ maa, di zuɣu naani. To di mi ni yi nyɛ maŋmaŋ zinli zuɣu maa na, naa zo saɣisigu n-nyɛ li ka ti bɔri ni a bol o na ka ti zaŋ saɣisigu ti o. Domi m ma paanu ni o mini naa bani n-su tiŋ ŋɔ, ka o yɛn gbubi hal ni ŋɔ din tooi be tiŋgbani ŋɔ ni boli ŋɔ na. To. Boli ŋɔ. Wabiɛɣu yi polo ka jaampɔna ŋmani tari ʒiya. Wabiɛɣu yi polo ka jaampɔna ŋmani tari ʒiya. Bɛ zuhi ma ka n timdi n toli. Naa. Di ʒiri aliri ka o ʒiri o bɛmba. O yaɣila a zuɣu gba. Faba faba, binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Faba faba, binyirigu ku dɔɣi gbarigu. N laɣim ka yi laɣim maa. Faba faba, binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Faba faba, binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Yɛli bahi maŋ viɛna pam yiɣisi zani ka yɛli a ni bɔri shɛm. Faba faba, binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Faba faba, binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Yɛn laɣingu ka yi laɣim maa, naa. M ba wula, zaŋ zinli tu m ba kpana ni a pahi n suɣiri o. Zaŋ m ba kpana zinli. M ma paɣa, yɛliya ŋɔ barika galisi maa zaa di gbubila a nuu. Nini mi suhirila Naawuni ni a kpe nayili nti duɣila gbuɣim bihi ka baando bihi. Naa mini ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a zali shɛm maa, n dahim ka n ni yɛma ŋmɛya pam. Naa, din ka n tum. Naa fabila fabila bawla. Naa bi kpɛla yili ŋɔ na naa ti duɣi n-dihi a bia. A mi bi kpɛla yili ŋɔ na naa ti duɣi dihi a tab bihi. A mi bi kpɛ yili ŋɔ na naa ti duɣi dihi tiŋ ŋɔ. Bɛ mi ni yɛri ma, Naa nuu yi yi, nyini m-bi maani nyini m-paya. Yini n-su tiŋgbani ŋɔ. Din ka nia ni niŋbu. M ba kpana, eh, m ba wula? Mari ŋuna naa yi yɛli li o bi yɛli yɛmaŋli. M ba wula? Naa, n yi bi bɔri ni n duɣi dihi n kpee bia, mani naa n-ku be yili ŋɔ dundɔŋ ni n-duɣiri ka ti zaa dira. Bee ni duɣiri maa m ba ŋmaari ŋmani. Ka bɔ yɛn chɛ ka naa yɛli a ka yi ʒiya zuri n nyaaŋa? Naa, wula? Naa Baala. Naa. Paɣa yi chaŋ kuliga ti tooi kom na ti niŋ siŋ ni, bɛ booni li la koyuriŋ. Amaa di bi chihi ŋmana paɣibu, di bi chihi subu, bɛ di ti yɛri duɣibu. Di niŋsim ka a niŋdi maa. A ni duɣiri duɣiri shɛli maa gba yi yaa n-gara ka a duɣiri maa. A yili ŋɔ kpɛbu na wuhirimi ni a kpɛri na mi ni a gba ti nam zuliya. Yaa ma ka lala n-tahi na. Ba kpana lana. Nina naa. Shɛɣa naa baa la baŋ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. M ba wula? Kahigimi o tim. N di yɛn yaa di yɛli o duli m mali ma. Ka di zuɣu gbara din muɣi di ku tooi chɛ yɛligu. M ba kpana shee ka a yɛli li. Ka naa baa la n-kahigi o. Kahigimi o. M ma paanu. Yɛla yi muɣi noli, di ku yɛli nyee. Di kuli ni yɛlila noli. Eh, naa yɛla naa n-kpe yili ŋɔ maa na maa, ka o kubu zuɣu ka a kpɛra. Kai! Kai, kpana lana! Naa, ŋun tooni ka a ʒiya ka ŋun la? Naa m-bi yuri o. Teemi ni daboli lan yi gbiri o daboli ni o me tandi, so kani din yɛn wuhi o o ni yɛn chibi daboli maa shɛm polo. Naa, ti ʒini tooni ka sɔɣira. Kahiga m-paani ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti nya ma. Mabaani, naa n-kpɛra yili ŋɔ a bi yɛn dɔɣi ti o a kali o kubina, to a mi pa wun ni a nabili ni di o nyɛvili. M ba kpana lana, n zɔri a vi. Faba faba, binyerigu ku dɔɣi gbarigu. Naa. Faba faba, binyerigu ku Naa. dɔɣi gbarigu. Ma ka n samli m-bɔŋɔ ka a yɛn yɔna. N yi di kpɛna yili ŋɔ dundɔŋ ni, ni n ti ku a naa. Ni kpɛna yili ŋɔ, n yuma a na m-bala. Ma ŋɔ ni di a nyɛvili bee bɔ zuɣu ka a yɛn zaŋ ba n-ʒili ka diri vihigu m-mali tiri ba. Ma baani, wumdi birili, birili wuuni sanzali chɛri kubu. Hey! Ka kɔŋ daa kubu. Hey! Hey! Kpana lana! Kpana lana! N zɔri a vi. Yɛn zɔri a vi! N zɔri a dabiɛm. To, ko chɛ ka di zani nimaani. To. Chɛ ka di zani ni. To. Naa! Ma ka n samli m-bɔŋɔ ka a yɛn yɔli. Oi! Naa baala. Sanzali yi ku zaguuna za. Di bi wuhiri ni zaguuna chɛbisi za mɔɣili. A yi ni taɣi waana pɔŋ, yin taɣima. Naa ni taɣi waana pɔŋ, ka taɣi. Ka pa lala hei, hei, hei. Naa. Bukata zuli yi polo, ka din kpalim lɛbi zuzim. Zutibili mi bi yiri waani, bala zuzim biɛla. Nolɔɣu vali luŋa, ka sira gari kɔbiga. Din chɛ ka n yɛra maa, Dagbaŋ bin yɛli ni di biɛri nyiŋgoli. Zunzia bi mini zunzia m-baɣa Paɣa ŋɔ ko tia ni o nimaani kpalimbu maa n bia maa bɔbu ka ti walinli bolli je ka n je ni duu maa chaŋ tooni ka bɔri di buɣim kpi din nyɛ ti timya di booi bia ŋɔ maa ni ti niŋ dundɔŋ ŋɔ ni din yɛn che ka duu maa kpi. N tɛha ni yɛrimi di ŋmanila bia maa ni daa ka dundɔŋ ŋɔ ni gba duu maa daa na bala ni pumpɔŋɔ bia maa ni kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni din lee bi yɛli di tɔbu yaɣiya. Tɔbu maa wula n-nyɛli wula n-nyɛli nyɛla ŋun yɛn kpe din ni. M mi nyɛla ŋun yɛn deei nasara tɔbu maa ni. Bɛ kɔbu kpɛm, shɛba ni duu dɔɣu, shɛba ni jɛŋkuno, shɛba ni zambaŋa, shɛba mi ni nammoŋa. Ka tamparim. Na bala. Alaafee ka n bɔra. N bɔla mi ni n ti yɛla alaaba din kanni ŋɔ bɛn kuli saa ti zona. Zuɣu ka n bɔla yɛn ti gbuliga di tibili ka a lee mi di yɛla. M ma, n kulisi nti zo na. M ma, man bi mi nti zo so kulisibu na yɛla. Eh? Nabaala, ti go n-yɛri lala, m bi mi a ti zo so kulisibu na ka di wuhi wula? Ka daa bɔri ni a yɛli ma ni a bi mi bɛ a ni yɛn nyɛ kpee maa, a bi mi di yɛla. Ai, m ma m bi mi di yɛla, ka di yi pa a ni kuli yɛli ŋɔ, ŋuni yɛn yɛli ma? N to a baŋ maa, alaaba din kanna ŋɔ, bɛ ni kuli so na. A ni di bi mi a baŋya. Di zuɣu ka n ku bɔla maa. Nabaala. Nabaala, kara ni yɛ shɛm maa zuɣu ka a sabisi ma maa. A sabisi bɛ yoli. A bɔriya o n kuna, a jɛya o n kuna. Ŋun pu ŋun ku kuli maa na ba. A sabisi ŋun ku chɛ ka o lahi kpɛ kula n kuna yiŋa. Dinnani karbinanda dukunani karnanda. Naa dahi barika. Dagbamba n yɛli ni zuɣu titali lan zuɣu ni bi kɔŋdi zabiri. Domin a yaa niŋ gbandi zuɣu ka a ʒiya ŋɔ, a ba niŋ gbandi. To a mi gbubila nam maa din tu ni a gbubili shɛm, ka chɛ ka ti kpambali ŋɔ maa ka ti wumdi nyaɣisim. Di zuɣu man naa zo m-puhiri pam ka paɣira. Yi tatiba yi di be Dagbaŋ, Dagbaŋ naan ku bɔrita. Nan gba suuli zaa nyaanga. To. Naazo. Naa. Yaɣa ni na bi suui. Nam ti Dagbaŋ puli ni ka di ti ŋmanila batandali. Naa. A yi yɛrigi batandali so ka chaŋ ti zani nakpatariga lihi puu maa, a suhu doonimi n-daa m-bala. Bo ka a biri niŋ dini ka di ti yiɣisina? Tiŋgbani maa ni na mali yaa maa, a yi lahi kana ti zani nakpatariga ka lihi li, a suhu lahi parigirimi pa n-yi m-bala. N-ta bindira ŋɔ yi ti siɣi shee ka a lahi zani lihi li. Di lahi niŋdila nyaɣisim. To ka nimaani ka di lee kana ti za yɛla ayi. A yɛn kumdila bindirigu ka kumdi sanzali. Pukpari ko n-lu di yi pa sanzali naɣila samiri biɛɣu naɣila buɣim. To lala n-nyɛ nam. A wum nam ka a yi dili. Bagushi. O nazo. Sambani nim yi bi. Nazo dahi kuli nyɛ ŋuna. Ai kan ŋman bala ya pahi na yi. Ka saaba ni kuli bi miri maa nyɛ bi mi ni sanzali ni zari maa bindira maa yaɣari chani maa. Na. Kamali ŋɔ yi yɛli ni saamiya ni o bi mi ban dee ku kpe a baabu yina. Ai. Ban bukaata maana. Maana. Di zuɣu saamiya ni o bi mi. Naa zaŋ ŋɔ yi ku kpɛla yili ŋɔ yi. Mari naa maa. Na ʒiri ka bi ŋmaari maa bee. Na saa yi bi mi ka bindira niŋ a baabu ni mi nyɛ bindirigu. Eh na n ku kpɛmina yɛli ti nyɔ ni pɔbi ka di teega yɛtɔɣa shɛli ti dundɔŋ ŋɔ maa. Eh, m ma paani ti ni sa nyɛ sani maa, m ma paani sa niŋ yɛtɔɣa shɛŋa ka di miligi ka chɛ ti ti zali kpana. Domi napaɣa nya ka bɛ kpulisi napaɣa bili na ti pahi a zuɣu. Ma nyini n-tu ni a piri a yi n-zani n-niŋ din tu kamata dundɔŋ ŋɔ ni ka saa ma zaŋ a yu viɛlli kuli. Ɛhɛn. Bɛ ni sa niŋ napaɣa saani maa, ka bɛ duhi saani o naa zaa, ka naa ma yina ni o ti zaŋ sani ŋɔ hachi ni nyɛ shɛli ti o, ka kana ka m ma paani kpuɣi nimdi maa chaŋ. Binshɛɣu sa ka daaŋa ni yaa. Ni yɛra maa saɣafuni maa ka bɛ sa zaŋ ti ti sani maa. A nya o, binshɛɣu yi shiri kuli niŋ ka di kuli nyɛla nayili maŋmaŋ ka di yɛn niŋ. Naa maa ka a di vi maa bee nyim maŋmaŋa bee ti kpambaliba ŋɔ. Eh? Man ni zaŋdi shɛli yɛri ya yaa, zaŋmiya suɣuro. A nya paɣa yi be dooyili ka Naawuni larigi o nyɛvili waɣinli, ka o biɛhigu chaŋ ti jɛndi dimbɔŋɔnima, bannim maa n-yi ti kurigi ka a nya ka o ninni ka di ŋmaai kpɛma maa ka di ŋmaai sabigi, ka o kpɛnima ka di mimmi. Putɔɣu maa yaɣiya. Lala niŋsim maa dini n-yiri o ninni maa. To dinzuɣu ŋun kam niŋ shɛli din niŋ o labisi, o ti bi baŋ. M ma paani sachaɣu n-jɛma ŋma yuŋ maa. Sani ŋɔ bindoo gba nimmɔhi ka Naa Masa niŋ ti nya bindoo ti o, ka o kpuɣi bindɔna ŋɔ zaa sɔɣi n-va nimdi maa zaaha kpɛhi. Nyini ka bɛ niŋ saani maa. Dimbɔŋɔ ŋuna yi ni baŋ yi ni yɛn niŋdi shɛm, yi ni labi n-niŋ o la saani. M ba Gushina. Mara n-kpalim la yi saha. Nazo. Ŋɔ ŋun yaa naa ka o dum ba ka niŋ niŋsi shɛŋa. Domin o yi bi dum ba naa, baŋ di ka soli ni o ti tooi niŋ lala niŋsim o tatabo. Domi binkuri ŋɔ man Gushina naa sa ʒim. O yɛli yɛtɔɣa shɛli maa a baŋ di gbunni ni man ka o dum ba, wato man.